Tá sé mar spric agin freistal a réachtainna si daine ógus a lá tá nniuhan agus tá sé tuga bhí dear agin fásta go bhfuil bhhaid níos mó daine óga ag orc chláracha éirealah níos sé ag orc ar an telefísí smó, agus margheallar sin tá sé géirí bheith brathnú ar Cula4 nuair atá sé géirí ina amhéin agus leis sin agus leis an app seo tá sé abalta a bheith ag orc agus ag brathnú orin Amerbí atrbí ar fud an dóin tan app seo ar fáil ar fud na cruine ar fad, tá sé sír an asce agus bééis sin abalta a bheith gur gurín nuair atá sé géirí sto. I lehar na thuúra tá níos os ceann ga céad chláir ar fáil ar an app ina deanta sin mu luir fao chláracha cos le dennis agus náisiir meise agus an bhéir agus níos tabaltína sin ar gglaircha chéin cos le na dúradóirí agus is sólaí mé tá app déirithe ar gar an ó agsúil sa sin loch fécinne faoi sé blion agus loch fécinne os ceann sé blion.